asa hujur mana boho di jolo ni rumah persatian manang tu dia hamula mangalaka sai tu sima dapat persaulian. Jadi aturanna las do jalang munaka hula-hula munate las jalakam dison songod dalas ni rohatta ibatu pahami do ulos nagajang sito rabu mangulusi badat don molo mangulusi to di hatta parlingkap basaido asa didok na tua sahak masuru sahak tinugu tu bertean toho di rodang di bulan upasatami uloson sahak mamu horas jalagabian jala satatong di pasok-pasok. Jala huboto hamido akamang buru molo rangarong hamu akka parsinabung protokol ketua ni punguan dang buira mardalan ulaunol doho dengkan marhitei ma amang buru anggia ma dilihat dewata di hamuna akka hahipason mangulahun akka adat tuari akka nanengro di sopasaton nami ma ulos nagajang sitoro rabu mangulosi badat don akka mangboruna boru molo mangulosi tordimuna tuhatta pardengkap basaido asa saha menna solu saha tinogu tu botian toho matong di rodang di bulan ubasa tami ulosok tuamu saha mahamu horas jala gabian jala satotong di pasu-pasu. Jadi kasih kok pera pasal time atau manusia teh. Gabi ma dia muna hula-hula nami mau lihat ma perjulu pasal